manamuan ti presyo, digiti kang runaan nga ikan datang aldaw, ito'y tiyandaan ti Sunshine City Lawag. Nagsublin ti presyo, wenno bimaban ti presyo, digiti kang runaan nga ikan, Idol Bernard, kalpasan iti Holy Week. Kas kumatitilapia nga dati nga 160 pesos, itanket 150 ti kada kilo. Ti bangus, dati nga 220 pesos, itatanket 200 pesos ti kada kilo. Ti malaga, 450 pesos, lima ka ti 30 pesos, dati nga 480 pesos. Timet shrimp, kat dati as 600 pesos, itatanket 560 pesos, lima ka iti 40 pesos. Ti pampano, 470 pesos ti kada kilo. Boneless bangus, agay ayam iti 120, aging ganat 125 pesos ti maysa nga supot. Galunggong, 200 pesos ti kada kilo. Ti pusit, dati at 230 pesos, itatanket 220 pesos. Tahong 120 pesos ti kada takal. Ti mataan 250 pesos, usuos 250 pesos, dalagang bukid dati nga 280 pesos, itatanket 250 pesos ti kada kilo. Espada 320 pesos, manaran 250 pesos, blue crabs 250 pesos, timet bisugo ket 450 pesos ti kada kilo. Siriw 200 pesos, buritiktik 350 pesos, talibukno 150 pesos, timet dorado dati nga 300 pesos, itatanket 250 pesos ti kada kilo. Ken timet susay dati a 450 pesos, itatanket 350 pesos iti kada kilo. Dayta pay laeng Idol Bernard, digiti presyo, digiti kang runaan na ikan, iti daytoy nga aldaw, ito'y tiyandaan, iti Lawag City. Para iti price watch tayo, iti palengke report, daytoy ni Idol Tony G, Tatak RMN.